Is bríthar simú é ÉIRIGH. Cílíonn sé rise ná become ná get up, like imagine. Ach nuair a chuireann tú le réamhacail áirithe é, cílíonn sé rudneart éagsúil. Éirí agus le cílíonn sé succeed. Mar shampla, dírí lum sa scrúdú tiomána. Dírí lum sa scrúdú tiomána. I succeeded in the driving test, the driving exam. I passed the driving exam. Rose with me in the driving exam. I like to think of it as like I rose to the challenge. I rose with the challenge, you know, I wasn't left behind. Éirí as, cílíonn sé give up or quit. Mar shampla, dírí mé as má fust a nuraí. Dírí mé as má fust a nuraí. I rose out of my job last year. I quit my job last year. I róí mé as an teachlaid don charchas. I róí mé as an teachlaid don charchas. I will give up chocolate for Lent. An ró sé seo ar álas agad faoin bhríthar éirí inis dús na tartana. Agus mas maith libh má tílainne nábí burtha hiag libh é a ail ar mo hiú idirlín Gaeilge tá an nasc sa bhaio.